Yakin, Mak. Mak nggak usah khawatir. Pokoknya kalau dia nggak bisa kerja, biar Udin kerjain di kamar. Di kamar, Din? Maksudnya Udin ajarin ngebersihin kamarnya Udin, Mak. Oh, kirain mau lu apa-apain dia. Tapi Din, masih kagak yakin, Din, dia bisa kerja. Nah, buktinya noh, dia mandi di kamar udah 4 jam nggak keluar-keluar, Din. Wajar dong, Mak. Dia kan perempuan. Hati-hati, Mak, zaman sekarang kocek pembantu. Ini dia Gak masalah, Mak. Kalau dia laki-laki, yang penting orangnya rajin. Oh, dia sih rajin. Eh, Mak, kok cari pembantunya kurus kering begini? Biasanya kan makannya banyak, Mak. Iya emang, makannya banyak banget dia. Ini uang arisannya ya, Mak. Iya, Makasih ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, masa anak sendiri dikatain pembantu? Ye, yang bilang lu pembantu kan bukannya emak, Din. Tapi Mak harusnya bisa ngejelasin dong. Ini anak gue, Udin Penyok, cowok paling ganteng di komplek ini. Gimana sih, Mak? Sorry, emak lupa. Eh, Mak, Mak. Apa sih, Din? Mulai sekarang, Udin nggak mau lagi ngerjain pekerjaan rumah kayak begini. Apalagi ngepel. Titik. Terus yang ngerjain siapa dong? Masa emak yang udah tua begini sih, Din, yang disuruh kerja berat? Kita cari pembantu aja, Mak. Pembantu? Tapi bayarnya gimana dong? Hah, kita patungan, Mak. Patungan? Emak yang jadi patung, Mak juga yang bayar. Kok ada suara orang nangis, Din? Kayaknya suara pohon, Klis. Tuh kan. Ah, jangan-jangan lu sering kencing di pohon ini ya? Kagak, Din. Eh, Din. Suaranya di belakang lu, Din. Ada cewek, Klis. Mbak, sini Mbak, duduk situ yuk. Ini, Mbak, duduk sini aja, Mbak. Ah. Mbak. Mbaknya kok nangis sih? Emang namanya siapa? Nama saya Inem, Mas. Saya kabur dari rumah majikan saya. Habis saya dianiaya sama majikan saya. Wah, kejam bener itu Ani dan Ayah. Bukan, Mas, tapi ditampar. Ditampar gimana, Mbak? Gini. Wah, kejam amat tuh majikan. Terus diapain lagi, Mbak? Dipukul, Mas, pakai tongkat. Contohnya? Gini. Tolongin saya ya, Mas ya. Pokoknya saya nggak mau kerja di rumah majikan saya. Nah, kebetulan, Din. Lu kan lagi nyari pembantu. Udah, Din. Dia suruh kerja rumah lu aja. Oh iya ya. Oh, jadi Mas ini nyari pembantu ya? Saya mau dong, Mas, jadi pembantunya, Mas. Ya udah deh, sekarang Mbak ikut ke rumah gue yuk. Ditampar-tampar sama dianiaya. Wih, kejam juga aniaya ya. Eh, Din, sini deh. Apa bener dia mau jadi pembantu? Coba lu lihat aja tuh penampilannya. Tangannya pakai kutek, rambutnya dicoklat-coklatin. Mak, emak kalau ngelihat sosok wanita cantik jangan dilihat dari luarnya, tapi lihat dalamnya. Udin aja udah lihat dalamnya, Mak. Hah? Oh, maksudnya Udin udah lihat hatinya. Kirain lu udah nyosor duluan, Din. Emangnya Udin soang apa? Pakai nyosor segala. Ya udah deh. Mak terima deh. Makasih ya, Mak. Makasih. Din. Din. Wah, lagu-laguan lu main piano, becus juga kagak lu ah. Lu yakin, Din, dia bisa kerja? Yakin, Mak. Mak nggak usah khawatir. Pokoknya kalau dia nggak bisa kerja, biar Udin kerjain di kamar. Lu di kamar, Din? Maksudnya Udin ajarin ngebersihin kamarnya Udin, Mak. Oh, kirain mau lu apa-apain dia. Tapi Din, masih kagak yakin Din dia bisa kerja. Nah buktinya noh, dia mandi di kamar udah 4 jam nggak keluar-keluar, Din. Wajar dong, Mak. Dia kan perempuan. Mak sendiri kalau mandi 7 jam. Ye, Din lu jangan samain. Gue tuh kalau mandi sambil bersihin bak. Oh. Waalaikumsalam. Mak, katanya udah dapat pembantu ya? Iya, noh, dia lagi di kamar mandi. Oh, lagi bersihin kamar mandi? Ah, bukan, dia lagi mandi tapi sampai 4 jam kagak kelar-kelar mandinya. Mas Udin. Maaf, Mas Udin, cariin dong Fitri pembantu Mas Udin. Gak usah khawatir Mbak Fitri. Mas Udin pasti cariin pembantu buat Mbak Fitri. Cuman belum ketemu. Tapi bener ya? Iyalah, apa sih yang nggak buat Mbak Fitri? Janji ya. Janji Mbak Fitri. Wah, Din, kalau giliran gua yang nyuruh aja mesti pakai ngotot dulu. Bodoh. Coba melempar pisang, pisang aku lempar, duren ku dapat. Aku coba melamar bujang, bujang aku lamar, duda. Nggak nyangka, Inem ternyata suaranya bagus ya. Kenapa nggak mau jualan es aja? Kok es sih, Mas? Ah, bercanda dong. Waduh, lagi nyapu Iem ya. Mas Bagong kebetulan sekali datang ke sini. Ah. Tolongin sapuin dong, Mas. Soalnya tangan Inem lagi pegel nih. Jangan khawatir, Nem. Soal sapu menyapu, Mas Bagong ahlinya. Dan Mas Bagong rela mengerjakan sesuatu apapun demi Inem seorang. Ngapain lu Gong kesini? Ngapain ya? Mau nyapu emang mau main bola? Ah, lu Gong, dasar Petromak berjalan, kecoak berkilau. Masih aja cari kesempitan dalam kesempatan. Kesempitan dalam kesempatan. Udah sono-sono mau nyapu ah. Orang mau nyapu, minggir. Loh, tar dulu. Mas Udin ini mau bantuin Inem juga. Kalau gitu Mas Udin nyetrika aja, biar yang nyapu Mas Bagong. Iya, Din. Ide Inem itu bagus banget. Kamu nyetrika, aku nyapu. Jadi kerjaan Inem kan cepet selesai, Din. Oh iya ya. Kalau gitu Mas Udin nyapu aja deh. Sekarang bantuin Inem cuci piring ya, Mas. Oh iya ya. Mak, lanjutin nyetrikanya ya. Nih, kok jadi gue yang setrika? Wah, kagak beres nih. Pasti ada apa-apanya nih. Kenapa sih Udin nurut gitu aja sama si Inem? Gimana? Udah ada kesempatan belum? Belum, Bos. Orangnya belum pada tidur. Oh, belum ya. Gini aja, Nem. Kalau mereka udah pada tidur, lu sikat semua yang ada di rumah ini. Gimana? Oke, Bos. Oke, gue cabut ya. Siapa tuh, Nem? Kok nggak disuruh masuk? Nganu, Mak. Nganu. Tadi ada orang kesasar. Nanyain alamat rumah. Oh, gitu. Ya udah. Kalau udah kelar beres-beresnya jangan lupa kunciin pintu ya.